mas kho siab dhau os maum taub. Thiab koj es koj muaj muaj hmoo es koj tau tus txiv zoo nraug maum taub. Tau tus txiv zoo nraug es koj tsis nyob qab nyuaj siab tsi os. Thiab lub sij hawm nws ntaus yus los nws ntaus tau ib tug me zoo nraug ntxiag, yus tsis nyob qab nyuaj siab tsi os maum taub. Ho zoo li kuv na, tsis muaj ib tug hluas nraug li. Xyov yuav ua cas, xyov puas muaj neeg yuav kuv maum taub, xyov puas tau txiv yuav lawm. Tsis muaj hmoo ib yam li nej os maum taub. Thiab yog ua cas ntu no tsis pom koj tus txiv tawm li na? Es pom koj nkaus xwb, nws mus hauj lwm los mus dab tsi na maum taub? Au yog, maum Tooj, xum nyob li koj, koj niam ntshaw peb cov muaj txiv no luaj li na. Yuav txiv ces kuv hais rau koj hais tias nyuaj tshaj plaws li os maum Tooj. Koj hais li koj hais los yog los mas, kuv mas kuv tau tus txiv zoo nraug heev kuv na. Tab sis txiv zoo nraug ces kuv hais rau koj hais tias tsis mus nrog koj ua hnub noj li. Kuv tus txiv na, tau koj tsis pom tawm li los pw rawv saum lub txaj xwb, tsis sawv nrog luag ua ib pluag noj. Yog kom nrog yus ua teb ces hais tias lwm xyoo ua zog ces noj tsis tag no xwb. Nyuaj siab nyuaj siab os maum Tooj, kav tsij nyob li koj xwb os zoo tshaj. Puas yog na, maum Taub, es thaum ib niag kub ntawd tuaj tham koj es nws twb nquag, pab koj niam koj txiv ua hauj lwm nkaus xwb neb los, es nim no niam tub nkeeg li ntawd ntag. Ntuj, yog li ntawd ces, yog li ntawd ces kuv ntshai yuav txiv lawm os maum Taub, yog hais tias cov neeg zoo nraug es tub nkeeg mus koj hais na. Yog maum Tooj, nws ces hais tsis lam tsab nquag xwb los mas. Yog hais tias lam nquag li thaum ntawd mas kuv twb tsis nyuaj siab li no. Maum Tooj, koj yuav txiv los yeej tau thiab los mas, tab sis yuav tsum yuav cov tsis tshua zoo nraug, sim cov tsis tshua zoo nraug ib zaug seb puas yuav tau noj. Ho yog tias yog cov zoo nraug ces nyob os maum Tooj, yog tus zoo li kuv tus xwb na. Yog yuav tau tus zoo nraug zoo li kuv tus ces xum nyob li koj, kaj siab tshaj. Yog, maum Tooj, kuv pais tsev lawm, tham ntev los sij hawm ntau xwb, kuv yuav pais tsev. Tsam tsov tom ntawd pw li pw xwb tsis ua mov kuv tus me nyuam noj, tus me nyuam tshaib plab dhau, kuv tuaj ib hnub no thiab. Ua li los mas maum Taub, yog li ces mam li mus koj na. Tus pog thaub laus no dua qhov twg ne? Ua cas tsis los nrhiav su noj li ne? Tsis paub tias luag tshaib plab no los cas ne? Rau khiab nrog qhov twg thiab? Paub tias los npaj su tos tus txiv sawv los tau noj li hos. Tsuas pom cuav zos li cuav zos xwb tus me thaub laus no na. Tau hauj lwm li lauj. Koj niam, koj mus rau twg na? Ua cas tsis paub hais tias los nrhiav su rau tus txiv noj li os? Txhob cuav cuav zos thiab, los nyob hauv tsev los nrhiav zaub noj su thiab mas. Tsis paub tias kuv tshaib plab li los koj niam. Ua cas yuav mus cuav zos li cuav zos xwb os? Kuv tseem mus nrhiav seb puas muaj zog ua na, koj txiv. Kuv niam yog mus cuav zos na. Es tam no koj nyuam qhuav sawv xwb. Kuv los ib hnub no koj twb tsis tau sawv los nrhiav mov noj li ntag. Ntuj, koj txiv, koj xav tias niam kuv mus cuav zos no, kuv mus nrhiav seb puas muaj zog ua xwb ho. Thiab kuv mus nrhiav seb puas muaj chaw mus khwv nyiaj qhov twg xwb na koj txiv na. Kuv niam zoo li koj es pw ib hnub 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 es tshaib plab ces sawv nrhiav mov noj no na. Koj txiv, Pluas mov xwb koj tseem tos kuv los nrhiav koj noj thiab yuav ua cas os? Nej txhob cuab thaj zoo nraug mas, es mov xwb los nyias ua nyias noj thiab mas koj txiv. Pheej tos kuv li tos kuv xwb yuav ua cas, tsis muaj kuv ces koj hais tsis tuag tshaib lawm as. Tsuas ho yog li ntawd los mas, kuv tseem xav tias tsam yog koj mus cuav zos koj mus cem kuv no. Tsuas yog koj mus nrhiav zog ua thiab mus nrhiav kev khwv nyiaj mas koj niam. Txhob tham dab tsi ntau, tshaib plab dhau. Tsij los nrhiav dab tsi noj. Koj txiv, xav dab tsi li koj na? Txawm kuv mus cuav zos los kuv yeej tsis lam tau lam cem koj li os. Koj es twb ua neeg zoo rau kuv tes thij xwb ne. Twb tsis tau ua qhov dab tsi rau kuv yuav npau taws cem koj ne. Thiab ib tug neeg zoo li kuv na, tsis lam tau lam cem koj li os koj txiv. Tso siab os. Txhob hais dab tsi ntau, tshaib plab ces mam li mus nrhiav su rau koj noj na. Txhob xav dab tsi ntau. Mos Tooj, koj kom kuv tuaj ntsib koj muaj dab tsi na? Ua cas ho kom kuv los zaum hauv tsheb no na Mos Tooj? Los yog koj nrhiav tau hauj lwm rau wb ua lawm na? Los yog koj yuav coj wb mus noj fawm na? Ua cas tsis qhia kuv li, cia li kom kuv los zaum hauv tsheb no xwb na Mos Tooj? Ua, lam yog noj fawm na, coj koj wb mus xaj mav hu nkauj ntag ho. Koj tsis paub tias tam sim no lawv twb tuaj pawj ib lub npaum li xav hu nkauj nyob ze ze ntawm peb zos no no los? Coj koj wb mus hu nkauj ntag ho, Mos Taub ho. Nim yog noj fawm na, yog tseem muaj nyiaj noj fawm ces twb tsis mus hu tej niag nkauj no ho, Mos Taub. Coj koj wb mus hu nkauj seb lawv puas txais wb mus ua nav hoob no na. Koj tsis paub los? Puas yog na Mos Tooj? Os, yog li ntawd koj twb pom lawv tuaj pawj ib lub chaw hu nkauj hauv zos no ces coj wb mus sob. Tab tom kuv muaj kev nyuaj siab ntau ntau, kuv twb sau tau ib co nkauj ntau, kuv xav hais tias muaj neeg hu nkauj qhov twg kuv yuav mus hu. Yog koj twb pom ces coj wb mus. Kuv xav tias kuv yeej yuav tsum hu tau xwb. Kuv cov nkauj no mas yog tib co nkauj zoo nkauj tu siab xwb na. Cia li coj wb mus xwb, yog koj twb pom na. Tsuag tsuag tsam ib pliag ces muaj neeg coob ces wb ho tsis tha thiab. Txawm yog li koj es kuv thiaj tias kom koj tuaj tsuag tsuag ntag lauj. Koj tsis paub hais tias pog Kab, pog Kab mas hu laib nkauj zoo tshaj wb. Yog nws xub hnov ces nws mus ntej lawm ces lawv xaiv nws lawm ces wb tawv ntag ho, Mos Taub ho. Kuv thiaj kom koj tsuag tsuag tuaj ntag. Txhob tham dab tsi ntau, tsij pais, tsam ib pliag pog Kab tuaj ua ntej lawm ces lawv ho txais pog Kab lawm ces wb pawv os. Nyob zoo txiv hlob, twb yog hais tias kuv tus phooj ywg wb yuav tuaj nrog nej rau npe hu nkauj no na txiv hlob. Yog li ntawd nej puas yuav lawm os? Yog nej yuav no wb xav tuaj rau npe nrog nej sib tw hu nkauj seb nej puas nyiam wb, nej puas txais wb los ua ntxhais hu nkauj no na txiv hlob. Os, muaj li ntawd los me ntxhais, peb tseem txais kawg los mas na. Yog hais tias nej yuav tuaj nrog peb sib xeem suab hu nkauj no ces yog li ntawd qhia nej ob lub npe thiab nej ob lub xeem rau txiv hlob, ib pliag txiv hlob mam mus tshaj tawm es nej mam li los hu na me ntxhais. Yog li koj tus phooj ywg ne nyob qhov twg? Qhia nws lub npe thiab nws lub xeem rau kuv, ib pliag kuv thiaj li hu tau neb los hu nkauj na. Txiv hlob, kuv hu ua Maum Tooj xeem Vaj no na, ho kuv tus phooj ywg hu ua Maum Taub xeem Xyooj no. Ib pliag ces koj muab wb ob lub npe sau cia ces koj hu es wb mam li nce saum los saum sam thej wb mam los hu nkauj saud los mas txiv hlob. Ib pliag nco ntsoov hu, hu kom nrov nrov wb thiaj hnov txiv hlob. Nyob zoo txhua tus, ntawm no kuv yuav los tshaj tawm muaj ob tug ntxhais uas yuav tuaj seev suab rau peb tau mloog. Tus ib hu ua Maum Taub Xyooj, tus ob hu ua Maiv Tooj Vaj. Lawv yuav los hu nkauj rau peb tau mloog seb tus twg yog tus lub suab qab zib dua. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los hu ib txoj nkauj rau nej tau mloog nawb. Mloog os, hu os. Tus kuv hlub, koj yog tus kuv nco, tus kuv nco, koj yog tus kuv hlub, tus kuv hlub, koj thiaj yog tus neeg kuv nco, tus kuv nco, koj tsuas yog tus kuv hlub. Tus kuv nco, koj thiaj yog tus kuv hlub tshaj. Ua tsaug, hoob tau tsis zoo los nej lam mloog os nawb. Ua tsaug ntau os. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Maum Taub xeem Xyooj os, kuv yuav los hu ib txoj nkauj rau nej mloog nawb. Mloog os. Txij hnub no lawm tod, koj tsis txhob cia siab tias kuv yuav rov los nrog koj nyob hauv lub neej uas tsis muaj dab tsi no. Txij hnub no lawm tod, koj tsis txhob tos kuv lawm nawb koj txiv. Nyias mus nyias, nyias khwv nyias noj. Lub neej no kuv lwj siab txaus lawm, qhia rau koj paub. Dhuav siab dhau lawm, kuv yuav mus kov plov ntawm koj ntsej muag. Ua tsaug, tas li no lawm xwb os.